Awe nos ta den di dos dia di conferencia riba awa aki na Nacionnan Uni, un tema hopi importante. Un tema cu na Aruba berdad nos ta hopi bendiciona pasobra nos tin bon awa pa bebe, e ta accesibel pa tur hende, nos tin hopi awa rond di nos, e ta yuda nos cu nos turismo, pero tambe ta un momento pa nos para keto y mira kico tur nos mester haci pa e sigui ta un bendicion pa nos. Si nos para keto un rato por ehempel den lamar rond di nos, nos tin riesgonan caba cu nos coralnan, esey ta bay causa riesgonan pa nos beachnan y esey ta afecta nos pilar economico. P'esey ta asina importante cu ora por tin tur pais di mundo hunto akinan pa atende cu e tema aki, pasobra pa nos conserva loke nos tin, tur pais mester duna di nan parti. Pa nos di Aruba e tin un rol especial tambe, mi ta e presidente ex oficio di e conferencia, esey ke men guia e conferencia den e sala general, den asamblea general, e trece puntonan padilanti, scucha kico tur hende tin pa trece padilanti y asina naturalmente ta un honor hopi grandi y asina nos pone Aruba tambe riba mapa internacional. E conferencia ta bayendo bon, nos ta bay drenta e ultimo dia cu ta maña y ora e compromisonan mester bira mas concreto kico tur cada pais ta bay haci pa percura. Ku awa ta sigui ta un bendishon pa henter mundu.